қорлық көріп, бір інім бала кезден, бала кезден бала ек дала кезген, шауып жүрген құлыншақ ома қатып бір сәтте жас кетті қара көзден. Дастархан, анам қойған шай қайнатып, барынша ас ауқатын мол жайнатып, әкем келіп самаурынды қақтаяқпен, абайсыздан баласын ойбайлатып, бірақ сәт, бірақ қателік қорғыпты, отадан ота аяққа гипс орнықты, бала болып ойнай алмай алаңсыз көтерді қалай мұнша ауыр қорлықты. Бауырым бүгін адам болды ардақты, сынбады еш көтерді ауыр салмақты. Я Алла, бір өзің ғана жар болып самғата берші, тек биікке самғатты.